ndikamakuwuzani ambwe kunena kuti awa ndi anthu opanda nzeru, achina Boni Kalindowa, achina Ntanyiwawa, achina Laitoni Mangochiwa ndi anthu opanda nzeru. Ndikamakuwuzani anthu akuona ngati kuti mwina ndingodana nawo, chifukwa even nkhani imene mwandiponyera apa yoti APM 90 days scorecard, nkhani zimene akati azizikamba iwo aja mma audio mwawo, mwakambapo za economy recovery, kuti the president inherited a broken economy but the prices for basics are now stabilizing. Ndikhanitu zimene akati azikamba zimenezi. Fuel crisis solved, the fuel shortages mess, no more queues. On this, all I can say is once again kudos Mr. President. Koma sangaganize zokamba zimenezi. Forex progress, dollar value dropped from 5.6 to during President Chakwera's time to 3.5 on the black market currently now. What remains is for Malawians to access Forex in banks without too much difficulties. This will be APM's biggest score as president. This minute remain out as a food security. The president managed to secure $45 million World Bank grant for the purchasing of 200,000 metric tons of Zambia maize. This has led the dropping of maize prices from 110,000 per 50 kg bag in September to 50,000 per bag currently. Sangadziwe kuti ndizofunikira kuti azikamba zimenezi to defend the government, to support the government. Fertilizer access, farmers are currently getting impulse despite some corrupt chiefs causing headache. Overall, the program is on the right track across the country. All in all, APM is on the right track, but needs to pay attention to some bad apples in his government whom seem to be moving in opposite direction. Sangadziwe kukamba zinthu ngati ziti, koma always abire malata. Agape Kombe, Bile Malata, Agape Kombe. Are you serious? Inuyo ngati munthu wankulu kwambiri mukudziwa kumene tachoka ife. Activism imene tapanga ife. Anthu amangotiona ngati ongodzuka dzulo. Ife imene timadzuka ndikumalimbana ndi Public Affairs Committee ijayo ikulimbana ndi DPP. Awatu akugona. Akulimbana ndi DPP kumayivalira chani? kumayendera mademo ama research kuti akupha malubino. Ife tikulimbana ndi paki kuti paki ikugwirizana ndi MCP kuti ilande boma la APM. Nthawi imene achina Boni Kalindo awawa amalimbana ndi APM kuti amuchotse mboma 2020 2019 ndi Chilima. Ife tutili nganganga ndi APM uja tikunena kuti APM sali yekha. Ine shop yanga ndithu kumachita kulemba pa Facebook paja kuti mademo akulilongwe remember Frederick Bile Malata shop yake kumalangalanga. Kunzuzu remember Julius Smith. Ine sinaukire DPP ili mboma, sinaiukire kulibe that record. I was supporting DPP. Chifukwa cha makampu amene anachitika kumene kuchako ndi amene anapangitsa kuti mwina anthu tizikhala ngati tikusemphana muzochitika. And anapeza solution yotesa mavuto amenewo. Now when I was outside the DPP, I couldn't be like supporting a DPP in any way because in nalembedwa kalata kuti machotsedwa. Ndi wina akufuna kuti azikatenga zochita zaine ndikumaka zona inu mungamakatenge anthu ena makutengera ni ma injection. Boma ili ndila munthu mmodzi. Muuzane boma ili sila munthu mmodzi. Ngati anthu akufuna kunena kuti okay APM akhali wa DPP yekha ndi kuti aliuze dziko la Malawi kunena kuti APM ndi wa DPP yekha, ena tonsefe misonkho asamatenge. Koma ife tikunena kuti tonsefe we are supporting the government of the day. Government of the day president wake ndi Professor Asabita Mutharika. Ndio kachita support APM walakwitsa. Is it a crime? Is it a crime to support president of the day? Oti wina wake akusowa zochita ali kandi ku South Africa ukali nziko momuno kaya kusungidwa m'manyumba mwa anthu Malawi momuno akuopa kuonekera poyera azikabwera ndi umakanena kuti hayi Malata awapasidwa 5 million. Kodi ndalama zimene zimangopasidwa inezi bwezi ndikuoneka chonchi ambo imene ndimaonekera kukanakhala kuti ma ministers yo amangotenga ndalama ndikumandipatsa. Chabwino ngati amandipatsa amaona muchani mwa Malata. Ngati amatenga ndi ndalama zija ine kumandipatsa
ndikuti amaona mochani bwanji satenga ndalama zonkumapatsa iwo chifukwa ngati akutenga ndalama zija nkumandipatsa ineyo ndikuti akuonapo kuti ndili ndi zabwino zimene ndimapanga ndili ndi zofoka zanga koma ndikuti ndilinso ndi zabwino zimene ndimapanga inetu akusurvived pa market ya activism onsewa ndi ana awa onsewa ndi ana mukafunse akusewa ndi ana inunso ambuye mukudziwa bwino muja timapangira limodzi ma press conference defending DPP against PAC kutavutiratu anthu akubwera ndithu kuti APM wakula wachekulu adziwe kuwerenga kuti akakwana zaka 70 sanali a UTM omwe achina Boni Kalindo omwe ali director of youth. So ifeyo ndi amene timabwera ndikumanena kumupapa kumavala magofsheti aja kuti avuta ndikumavala APM sali yekha. We are the friends of DPP. Central region ino itazizira tinapanga ifeyo kungoti mwina sitingathe kuchidwa recognize because we had no money. Zimene apanga Alfred Gangata podzusanso Central region inoyo ndi zomwezo zimene tidapanga ifeyo 2017 2018 2019 ndi zimene tidapanga ife inazizira ifeyo tinapezeka kuti tadzuka. Friends of DPP in Lilongwe ulendo wachina Joyce Chitsulo achina Temwa Mushali achina Fraction Walapa achina Dani achina Friday Chikapa tinapanga zimenezozo. Ena mwa iwo panopa ali mbomamu ndi ma PS atengedwa ama timapanga nawo limodzi ndi PS panopa koma sitingamafune kumayankhula zinthu kati zimenezo koma ndi anthu onena kuti tidaona kuti okay pa Central region DPP yatsika support palibe tipange bwanji. Tinayamba kudzuka tinayamba ifeyo ndi regional governor akusaira atasankha kukhala regional governor tinayenda kuyamba ukapita kunchinji tinakapeza kumene kujako candidate Lozo Zimba ndikukhala ndi candidate kumene kujako. Tinapita kunchisi ndikukhala ndi candidate kumene kujako MP. Tinapita kuti mpaka tinachita produce candidate MP Joyce Chitsulo kumwaza Central constituency Mwanza West constituency. Koma ndikutavuta kukutuluka ndalama kwa achina UTM komweko kuchokera kwa Boni Kalindo kukuchucha ndalama kuti kumati gawa ifeyo gulu lathu la Friends of DPP ndikumali gawa pakati limene lichalo kumatenga ndalama kumapatsa ena kuyitanisa meeting ukapeza kuti momwe kubwera anthu okwana 20 kukapeza kuti kukubwera anthu okwana 10-5 ambiri apita kuti apita uko. Ifeyo tili ani sitimayendera kuti tili ndi ndalama timangokhala kuti tili ndi support yokwanira bwino. Ndelero kukakhale kuja kunena kuti ife tizikangomenyedwa ngati timachita support MCP ndi chifukwa chonena kuti inali mboma inali government of the day that time. Andi panopa iwo achina Boni Kalindo akuyankhula zambiri zomunena chakwera namiwa obwera akunena kuti MCP isizalowaso mboma mpaka 50 years. What if MCP itazalowaso mboma 2030 itazalowaso mboma 2030 azamenyedwa miyala chifukwa choti amainena MCP ku campaign anthu mapanga zambiri andi yekha nami ujeni ndani ntanyiwa wanena kuti tiye tikhululukirane zimene zidachitika kena kwa ukabwera kumapeta akunena kuti yayi koma bile mahanata ayi ndikukhululuka kuli pati chimo lingafiire ngati kapezi lizayira ngati matalala. Palibe chimo losakhululukidwa ngakhale munthu pa munthu akhoza kukhululukidwa koma chifukwa chakuuma mtima kwathu ndi chifukwa chake olo mkazi akachita chigololo timamuchosa pa banja koma chigololo chimene wapanga mkazi wapanga mamuna chikhoza kukhululukidwa koma kuti chifukwa chakuuma mtima kwathu zimakanika. So inoyo ambuye mukudziwa kale ife tachita survive pa market zambiri kunenedwa zambiri pano palibe chinthu chimene chimandiwawa ngati kundinamizira nkhani yoti ine sinachite ine sipanga za criminal zoyankhula yes munthu akhoza kundipezera mavuto mmene momo koma kumbali yoti nditenge chikwanje nditenge poison nditenge futi ndikaombere munthu ine I have no that record. Even the world knows, even God is my witness. Koma wina akazi kabwera kumanama malata waphaka sambala ndizoona zimene zona kuti mwamuti abwere ndi evidence akukanika kusonyeza zabwazazo. So dziko lino a Boni Kalindo adaliuza kunena kuti akudziwa amene amapha Malubino ndipo ali ready kupereka umboni kufikira lero
sitinamvepo kuti apolisi amuyitana Boni Kalindo kuti akalifotokozere dziko za anthu amene amapha Malubino akuphedwa abe mpaka pano. Dzana ali anali pa TV achita kunena kuti Chilima anaphedwa, kusonyeza kuti umboni ulipo. Munthu wabwera pa TV direct pa TV yodzika bwino kuti Chilima anachita kuphedwa ndipo pachitike investigation. Chilima anachita kuphedwa. Why should government lose money kumakapanga investigation pamene pali mboni kale imene yabwera pa TV ndikunena kuti Chilima anachita kuphedwa? Amalawi sitikuganiza bwino. So lero akubwera akuti anthu azikapanga mademo against ma taxes, azikapanga mademo against toll gate, ndi tikanene kuti amene yoyo akukonda dziko lino kapena akufuna kugwetsa dziko. Lero antanyiwa akubwera akunyoza ma minister apita Mutharika very day. Kodi zikanakhala kuti zimene zijazo ndikanakhala ndikupanga ndineyo ngati Bile Malata kuti ndikubwera pano ndikumanyoza ma minister apita Mutharika, ndikanakhala ndili pati? Bwezi ndili kumaula tu, kungotengedwaso ndikangoponyedwa kumaula ndikangosiyidwa kumene kujako. Koma lero mtanyiwa akuiwala kunena kuti is being protected, ali ndi milandu ya anthu ambiri Malawi muno amene akuina kuti akayankhe ma lawsuit ochuluka amene angatuluke atangoti wabwera ngati apo. Akufuna zionekabe ngati dolo, sangaone kuti ndi mtendere umene waupeza wonena kuti atha kubakiridwa ndi boma limene lilipoli apart from kupatsidwa ndalama, koma akufuna zikhala ngati kuti iyeyo ndi dolo kuti azinyoza mmene nduna kumachita kunena kuti ayi nduna zakuthyolo yezayika masipaye. Why asakubwera iyeyo poyera ndikubwera ndikupereka umboni kuti masipaye yake ndi ndani? Ichi ndiyofuna kungopwetekesa DPP, kungoyiwononga, kungovunganya kupereka mpata kwa anthu a opposition kuti aziona ma weakness akuchipani kucha. So ine ndikufuna zija zonena kuti Amalawi they should know this, kutera kuti Malata sanangodzuka dzulo kuti akuamba umapanga activism, and activism ya ine sinimafuna za mademo, sinimafuna zija zonena kuti ndizimenya boma, sinimafuna zija zoti koma ma checks and balances. Ngati boma lalakwitsa timazuzula apapa, mwalakwitsa mukanatha kupanga zotere. You could have done better than what you have done. Even zimene anapanga za Jane Ansah office kwawo nabwera, I talked about it. I said, madam, there is a solution to that. Ngati idi mwapezeka kuti mukufuna kutenga 2 billion ya kuboma, no, don't take that one. Use your own monies. All anthu ena ungokwera kukha ndege ndikupita ku England, it's a great privilege. Let them go opanda allowance. Angokondwera kuti mwatenga akwera ndege. Napereka solution to that problem. Lero anthu akukamba zokhuzana ndi kupereka ma contract, ndi kupereka solution iso yonena kuti makampani amene apasidwa business yo tisaone mayina aiwowo, chifukwa sitinganene dziko lino kunena kuti Minister of Lands angakhale opanda plot, chifukwa choti akanene kuti sindingalandire plot chifukwa I'm the Minister of Lands. Tikudziwa ife ma minister a health amene akhalapo mboma amene ali ndi mafamasi awo, tikudziwa kuti inu muli ndi pharmacy. Why having pharmacy munthu Minister of Health? Ndikuti tikatenga ministry ndikuti wapanga abuse office yake, chifukwa ndoti azikatenga mankhwala uku ku medical stores ndikumakasiya ku pharmacy kwake. Taonapo ife nduna za agriculture zikutenga ngongole ku mega farm fertilizer chani ndikumapita kumakalima, ndiye tinene kuti awawa bwanje atenga achita abuse office ya. Zonsezi tikuzifotokozera kuti ngati Amalawi tiziyenda ndi anthu a Napoleon Zombe oganiza mofuna kutukula dziko. Kodi mungoganiza ino kuti Master Security Company itakhala choti yapanga business imene ija ndikupezeka zoti ma proceeds amene apeza mmene mujamo ndikamanga school pena pake ngati social responsibility, sitingakondwere? Pamene atiti watenga business imene ijayo munthu wina wake azangotenga ndalama zija akangodya, sangaganize zomanga school, sangaganize zopanga chani. Koma ngati a Master Security akhoza kuona kuti okay, boma latithandiza izi, ifenso tapezapo izi, tiyeni tikapange school pena pake,
kodi tikhoza kuona ngati pachitika cholakwika kamu security guard security kaya mukuti ilingayo ndiye tikamamenya anthuwa tiziona taona kuti kodi tikukonda dziko lathu tokovu kupereka misonkho isi ndi contribution ya ife ngati amalawi imene timayenera kuthandizira dziko kuti liyende koma tikamati iya tipanga mademo chifukwa kuti misonkho yakwera togede musakweze momwe tizikhala anthu olimbikira kuwauza anthu kunena kuti no togeti ndiyofunikira kufunika kwake ndi uku so ngati yakwera tiyeni tivomereze kuti titukule misewu yathu ifanane ndi maiko akunja azinzathu ngati mmene anayambira Dr. Lazarus Chakwera kuyika misewu ina iyi tipezekenso zichazonena kuti National Roads Authority nayonso iyambe kukonza misewu and ifeyo tiyang'anisitse kuti ndalama zimene zikuchoka m'matogeti mmene mujamu zigwiredi ntchito moyenerera and uchiluseke kuti kama mademo amene mupangiridwewo muzadabwa chabwino ino mukamakamba nkhani ya mademo wa opposition akamba chani ndi akaitenga nkhani imeneja moto umene mukuuyatsa inu wa opposition ndikuutenga moto umene ujawo ndikuuthira petrol ndikuuthira diesel muzamutenga opposition kukhala oyipa so ife tikamanena kuti aboni kalindo awa sikuti akusapota boma koma amatenga ndalama konsekonse akhoza kumaoneka ngati kuti mwina akuthandiza DPP koma atakhalanso kuti akutenganso ndalama iwo kupajama konda ati kokopina amakonda kunena zimene poti ndi a UTM kale mwinanso akutenga ndalama ku UTM ndikumafuna kuti azikhala ngati ali ku DPP koma akumenyanso yani akumenyanso DPP khwiya pangani mademo akufuna kugwetsa boma la DPP musamale nawo ine ndine Frederick Bire Malawi.